amiguitos, ¿cómo están? Oh, fíjense que he perdido a Bubu. ¿Tú sabes dónde está Bubu? Bubu es mi mascota. ¿Me escuchas? ¿Dónde estará? ¿Dónde estará Bubu? Bubu, Bubu, ¿tú lo escuchas? Bubu, ¿dónde estará Bubu? Ay, ¿qué tengo aquí? Me pica la cabeza. ¡Ay! Encontré a Bubu. Bubu, ¿qué estabas haciendo arriba de mi cabeza? Bubu, les presento a Bubu. Bubu es mi mascota. Diles hola. Hola, él es Bubu, es mi mascota. Es un perrito y su nombre es Bubu. Ay, Bubu, ¿por qué te habías escondido de mí? Yo te estaba buscando. Niño malo. Él no tiene que esconderse. Él tiene que, cuando yo lo llamo, Bubu tiene que llegar. ¿Quiénes tienen un perrito de mascota? ¿Quién tiene perritos de mascota? ¡Oh! ¿Tú tienes en tu casa mascotas que sea un perrito? ¿Sí? Ok, ¿y cómo le hacen los perritos? ¡Wow, wow! ¡Wow, wow! Sí, así le hacen. ¿Cómo le hace Bubu? Ajá, ¿escuchaste? Sí, así le hacen los perritos. Entonces diles, adiós, este es mi perrito Bubu, es mi mascota. ¿Sí conociste a Bubu? Es mi mascota. Él es un perro. Él necesita que uno le dé amor, que uno los cuide. No tiene uno que pegarle. No tiene que tratar mal a los perritos. Porque ellos se entristecen porque ellos sienten cuando uno los trata mal. Él sí puede vivir en casa con nosotros. Vamos a hablar sobre las mascotas. Y la primera mascota es un perro. Los perros sí pueden vivir con nosotros. ¿Y sabías que hay perros grandes? Hay perros pequeños. Hay perros que tienen mucho cabello, mucho pelo. Tienen mucho pelo, muchos perritos. Hay otros que tienen orejas grandes, como Bubu. Y hay otros que sus orejas son pequeñas. Hay diferente raza de perros. Pero también en casa pueden vivir gatos con nosotros. Esos animalitos también pueden vivir con nosotros. Y también los gatos, ¿cómo le hacen los gatos? ¿Quién sabe los gatos cómo le hacen? ¿Escuchaste? Sí, hagámoslo nosotros a ver si podemos. Miau. ¿Cómo le hacen? Miau. Sí, ahora es tu turno. Hazle. ¡Wow! Tú eres muy inteligente. Lo haces igual. Siempre me ganas. Tú lo haces mejor que yo. Ok, mi turno. Miau. Miau. ¿Sí lo hice bien? ¡Sí! También tú lo hiciste. ¡Genial! Pero ¿sabes qué otro animal puede vivir también con nosotros en casa? Que es mascota también. Ok, hemos visto perro y gato. Y ahora también podemos tener conejos. Hay conejos también que pueden estar en casa con nosotros. En la parte de afuera y en ocasiones pueden estar adentro en la casa. ¿Sabes que también ellos tienen diferentes colores? Hay negritos, color negro, hay color blanco, hay tantos colores también en los conejos, cafés. ¿Tú sabes cuántos conejos hay que son bebecitos y grandes y pueden haber de diferentes colores? También hay otra mascota. No sé si tú la conoces. Unos lo llaman loro, otros lo llamamos perico, pero la verdad que son lindos. Ellos
¿Sabes que ellos pueden hablar? Pueden cantar si tú les enseñas. Ellos aprenden. Ellos tienen alitas. Ellos no tienen pelo. Ellos tienen plumas. Ellos son muy lindos y son muy inteligentes. Ellos son de color verde. ¿Sí? ¿Tú tienes uno? ¡Wow! ¡Qué bonito! ¡Tú tienes uno! Yo solo tengo a Bubu, mi perrito, mi perro. También hay otros niños que tienen tortugas. Sí pueden tener tortugas también en casa. Esas son muy bonitas. Hay unas tortugas que son un poquito grandes y hay otras pequeñitas y son muy bonitas. Esos animales son los que pueden vivir en casa con nosotros. Y está otro que es pez. Yo tengo una amiguita que en su casita tiene un pececito y ella lo tiene en agua. Mira qué bonito donde vive ese pececito y ella lo cuida mucho. Así que, amiguitos, si tú tienes mascotas, tú debes de cuidarlas. No debes de maltratarlas, porque ellas sienten igual que nosotros. Si nos lastiman, ellas sienten también. Así que hay que amar a nuestras mascotitas, ¿de acuerdo? ¿Cuántos tienen perrito? ¡Yo! Sí. ¿Quiénes tienen gato? ¡Wow! ¿Tú tienes gato? ¿Conejo? ¡Sí! ¿Y loro? ¿O perico? ¡Sí! ¿Tortuga? Yo no tengo tortuga. ¿Y pez? ¡Sí! ¡Wow! ¿Cuántos amiguitos tenemos mascotas? Y las amamos y protegemos mucho. Ellas necesitan que nosotros las amemos y las protejamos. ¿Sí? ¿Estás de acuerdo con mi Sari? ¿Sí? Y fíjate que vamos a aprendernos una canción sobre las mascotas, sobre los animales que hemos aprendido. ¿Estás listo y lista para aprenderte una nueva canción? ¿Sí? Sí, así me gusta. Listos para la canción. El perro hace guau, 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 guau. El gato hace miau, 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 miau. El conejo salta, salta. El loro habla y canta. La tortuga es lenta, lenta. El pez nada muy contento. Con todos vamos a jugar. Listos para la canción. El perro hace guau, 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 guau. El gato hace miau, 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 miau. El conejo salta, salta. El loro habla y canta. La tortuga es lenta, lenta. El pez nada muy contento. Con todos vamos a jugar. ¡Genial, amiguitos! Hemos aprendido sobre las mascotas y que debemos de amarlas, cuidarlas y protegerlas y no dañarlas. ¿De acuerdo? Espero hayas aprendido y te hayas divertido y también te hayas aprendido una nueva canción con mi Sari. A portarse bien, amiguitos. Cuídense y ¡mua, mua, mua! ¡Hasta luego! ¡Adiós!